My Arab friends around the world, Salam Alaikum. Be safe and follow us by watching Kuruluş Osman exclusively on Norplay every Wednesday. We love you all. Ya Rabbi, pusatlarımızı keskin, atlarımızı eşkin, yüreklerimizi kavi eyle Ya Rabbi. Amin. Askeri İslam'ı mansur ve muzaffer eyle Ya Rabbi. Amin. Şimdi kalleşliklerinin bedelini ödeme vakti geldi Andreas. Hepiniz gebereceksiniz Melikşah. Sizde gelecek ne kadar baş var ise bizde de o başları alacak kadar kılıç var. Allahu Ekber! My Arab friends around the world, Salam Alaikum. Be safe and follow us by watching Kuruluş Osman exclusively on Norplay every Wednesday. We love you all.